Tu as toujours cru que ta gentillesse était ta force. Mais aujourd'hui, la vérité éclate. Ils ont pris ta douceur pour une faiblesse. Ils ont abusé de ta patience, trahi ta confiance et laissé ton cœur en silence, blessé, invisible. Alors, que fais-tu maintenant? Restes-tu prisonnier de cette trahison ou choisis-tu enfin de transformer ta douleur en puissance? Regarde bien. Parce que ce que tu es sur le point de découvrir pourrait changer ta manière d'aimer pour toujours. Regarde-toi. Regarde cette image reflétée dans le miroir de ton âme. Ce reflet tremble, vacille, mais il est là, intact, une flamme fragile dans la nuit. Tu as tendu la main, offert ta bonté, déposé ta lumière dans le creux des mains des autres. Tu as donné sans attendre, ouvert ton cœur comme une porte sans serrure, croyant à la sincérité, à l'échange vrai. Mais eux, ils ont vu cette ouverture comme une faille. Ils ont cru que ta douceur était une faiblesse, une porte pour s'immiscer et dominer. Ta patience, ce fleuve silencieux, profond, a été confondu avec de la passivité. Tes silences, des failles. Ton pardon, un laissez-passer pour l'indifférence. Ils ont pris ta gentillesse pour un terrain vague à exploiter, un refuge où se cacher quand le vent tourne, un tremplin pour piétiner sans remords. Cette blessure invisible, celle qui ronge en secret, cette douleur subtile, c'est la douleur cachée de la gentillesse. Mais le Christ a dit « Heureux les doux, car ils hériteront la terre ». Une douceur qui n'est pas naïveté, une douceur qui n'est pas fuite, une douceur qui n'est pas aveuglement. Cette douceur est une force invisible, une lumière qui ne se brise pas, même sous la tempête. Car la véritable douceur est une résistance, un feu doux qui ne consume pas mais qui éclaire dans le noir. La douleur cachée de ta douceur est aussi un témoignage. Tu es celui qui pardonne sans oublier, celui qui aime sans se perdre, celui qui donne sans s'épuiser, car au fond de toi brûle une lumière que rien ne peut éteindre. Et ce miroir, ce reflet que tu refuses parfois de regarder, te montre que ta gentillesse est une armure, un trésor fragile, mais un trésor quand même, celui qui scelle ton âme à l'éternel. Le souffle ralentit, le battement du cœur résonne, proche, intime, une promesse muette que la douceur vraie ne meurt jamais. Il était une fois une rose, pas une rose ordinaire, non, une rose magnifique, éclatante, tendre. Chaque pétale était un murmure de lumière, une promesse de douceur, sa couleur, un éclat pur, une beauté qui attirait les regards de loin. Les passants s'arrêtaient, émerveillés, leurs yeux baignés par cette pureté, cette fragilité apparente. Mais peu remarquaient autre chose. Peu voyaient l'armure invisible que cette rose portait, ses épines. Petite, acérée, dissimulée sous le velours des pétales. La rose n'était pas seulement beauté, elle était aussi gardienne. Ses épines, aiguës et discrètes, protégeaient ce trésor fragile des mains trop avides. Un jour, un homme s'approcha, son cœur guidé par l'envie de saisir cette perfection, de posséder cette lumière. Il tendit les mains sans précaution, prêt à cueillir la rose à main nue. Mais les épines le blessèrent. Une douleur aiguë le fit reculer, surpris, presque indigné. La rose, doucement, murmura au vent. « Ma douceur n'est pas faiblesse. » Elle souffla avec la voix des anciens mystères. « Je suis la force qui protège ma beauté. Ne confonds jamais gentillesse et soumission. » Ce murmure s'éleva dans le silence du jardin. Un rappel aux âmes fragiles, une mise en garde à ceux qui cherchent à posséder sans comprendre. Ne crois pas que ta gentillesse t'oblige à tout subir, ni que ta douceur soit un champ ouvert aux invasions. Tes limites, tes résistances, ces épines cachées dans ton jardin intérieur, sont ta protection sacrée. Elles disent au monde « Je suis tendre, oui, mais je ne suis pas à prendre. »
Et cette frontière invisible, que tu fais danser entre lumière et ombre, elle est la gardienne de ton âme, celle qui préserve ta paix et ta liberté. Tu n'as pas à exposer toutes tes blessures, ni dévoiler chaque cicatrice. La beauté de la rose n'est pas dans la seule fragilité de ses pétales, mais dans l'équilibre mystérieux entre la douceur de ses fleurs et la force de ses épines. Le vent continue de souffler, caressant les feuilles, emportant avec lui ce secret murmuré par la rose, un secret d'équilibre entre force et fragilité, entre lumière et ombre. Ne te laisse pas écraser par la dureté du monde. Ne permets pas à la violence des cœurs endurcis de t'effacer, de t'annuler. Ta gentillesse n'est pas une faiblesse. Elle est une armure, invisible, légère, mais indestructible. Ce n'est pas à toi de changer ta nature profonde. La douceur de ton être est un cadeau, un éclat de lumière dans la grisaille, mais il faut savoir reconnaître ceux qui voudraient s'en nourrir, ceux qui désirent détourner ta bonté pour leur profit, qui cherchent à creuser des abîmes dans ta confiance. Ce que tu donnes doit être un don libre, un acte d'amour conscient, un choix éclairé. Ce n'est pas un tribut versé par peur. Ce n'est pas une offrande murmurée dans l'attente d'une reconnaissance absente. Donner n'est pas se perdre. Donner est un acte de souveraineté, de sagesse, une manière sacrée d'exprimer la vérité de ton âme. Interroge-toi. Dans quelle mesure tes gestes sont-ils nés de toi? Ou bien, dans quelle mesure obéissent-ils à la peur du rejet, à l'envie d'être aimé à tout prix, au besoin maladif de plaire? La vérité inflexible, c'est que la gentillesse véritable ne se laisse jamais exploiter. Elle protège, elle éduque, elle élève. Toi qui es doux, que ton cœur soit un phare, pas une proie. Rappelle-toi ces mots. La lumière la plus brillante est celle qui sait s'entourer d'ombre pour exister. Et la sagesse profonde de l'âme douce est de savoir dire non, sans bruit, sans violence, mais avec une force tranquille. Ne te perds pas dans les chemins obscurs de la déception. La force de ta gentillesse réside dans la conscience qui la guide. La voix du Christ résonne. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Un cœur pur ne se confond jamais avec un cœur soumis. Il sait tracer ses limites. Il sait protéger son essence. Là, au bord de ce silence, la vérité s'éveille. Ferme les yeux. Laisse ta conscience s'apaiser comme une eau tranquille. Respire profondément. Inspire la paix qui vient du plus profond de ton être. Expire tout ce qui alourdit ton cœur. Sens cette flamme fragile qui brûle en toi, ta gentillesse. Ce feu sacré, doux, mais puissant. Il n'est pas un luxe, il est ton essence même. Ne le laisse pas s'éteindre sous les cendres de la trahison. Ta bonté est une force vivante, une racine qui puise dans la terre divine, une lumière qui brille même dans la nuit la plus noire. Visualise maintenant ta douleur. Regarde-la comme un paysage d'automne, feuilles moites, branches nues, vent froid. Ces blessures que tu portes, ces trahisons que tu caches, ce ne sont que des feuilles mortes emportées par un ruisseau. Observe ces feuilles. Elles dérivent doucement sans te heurter, sans t'entraver. Ne retiens pas ces douleurs. Ne lutte pas contre elles. Laisse-les s'éloigner comme un flot calme qui emporte le superflu. Tu n'as pas besoin de les porter. Tu n'as pas besoin de les nourrir. Ta gentillesse n'est pas une faiblesse, mais un pont. Un pont vers toi-même. Vers cette vérité profonde que personne ne peut enlever. Tu es plus grand que toute blessure. Dans ce silence intérieur, écoute ta voix. Elle est douce, peut-être fragile, mais elle est vraie. Elle te dit, tu es digne d'amour, tu es digne de respect, tu es digne de paix. Le prophète, paix soit sur lui, a enseigné. Le fort n'est pas celui qui domine les autres,
mais celui qui domine son propre moi. Dans cette domination douce, dans cette rencontre paisible avec toi, tu trouves une liberté que personne ne peut prendre. Pose ta main sur ton cœur, sens cette force tranquille. Elle n'a besoin ni de reconnaissance ni de justification. Elle est là, silencieuse et puissante. Ferme encore un peu plus les yeux. Abandonne-toi à cette rencontre avec toi-même. Laisse la gentillesse renaître en toi, comme une rivière claire, prête à irriguer tout ton être. Seigneur, toi qui es la source infinie de toute lumière, apprends-moi à aimer sans jamais perdre ma force intérieure. Dans ce monde où la douceur est souvent prise pour faiblesse, où les cœurs ouverts deviennent des cibles, donne-moi la sagesse de discerner ceux qui viennent avec mains ouvertes pour recevoir, mais refusent de tendre les leurs pour donner en retour. Apprends-moi le courage de poser des limites sacrées, de dire non sans jamais trahir la lumière qui brûle en moi. Que ma gentillesse ne soit pas une flamme vacillante, fragile face au vent froid de la trahison, mais un feu sacré, une force rayonnante et invincible. Fais que je trouve la paix dans cette vérité nue, celle qui brûle sans détour, celle qui ne s'excuse jamais d'exister. Donne-moi la liberté de choisir encore et encore, de façon consciente, d'aimer avec sagesse, sans jamais renier ce que tu as déposé en moi. Car, tu sais, Seigneur, que dans chaque battement de mon cœur, je cherche ton visage, ton appui dans l'ombre des déceptions. Tu es le refuge, la force et le guide, celui qui relève les âmes brisées, qui ranime la flamme même dans les cendres froides. Que cette prière soit un élan vers toi, un pont entre ma faiblesse apparente et ta puissance infinie. Et que dans ce souffle, dans ce silence, je puisse ressentir la douceur d'être aimé, sans avoir à renoncer à ma force. La vérité, elle est là maintenant, au grand jour. Ils ont pris ta gentillesse pour une faiblesse. Ils ont franchi les frontières de ta confiance, pensant que ton cœur serait un refuge sans défense. Mais toi, âme lumineuse, toi qui portes cette douceur au fond de toi, qu'en feras-tu à présent? Car aimer vraiment, c'est parfois savoir poser des limites, c'est aussi se protéger sans se fermer. C'est marcher dans la lumière de la vérité, celle qui éclaire sans aveugler, celle qui ne renie ni la force ni la douceur. Et ne l'oublie jamais, le Christ, dans sa parole infinie, nous a enseigné. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Une douceur puissante, un amour vrai, qui ne se plie pas à la trahison, mais qui transcende la blessure.